chers absents, je n'ai pas pu clore ce livre, où mon cœur tout entier se livre. En rythme court mais frémissant, je n'ai pas pu clore ce livre, sans parler de vous, chers absents. Voyageurs des routes divines, disparaissant aux célestes collines, voyageurs des sentiers humains, qui nous ramèneront les joyeux lendemains. Vous que la vie oppresse ou que la mort délivre, vivants et morts, absents chéris et doux, je n'ai pas pu clore ce livre, sans parler de vous. Car la maison de nos ancêtres, vous avez vécu, comme nous, pauvres êtres. Car la maison qui se souvient de ses enfants n'est qu'un lien mystérieux uni à ceux qu'elle aime, elle qui s'aimait et qui même a gardé votre souvenir pour égayer son avenir. Car la vieille maison, dans sa pieuse attente, car la vieille maison en serait mécontente. Les absents sont les plus vivants. Les absents sont les plus vivants, dans la demeure et dans notre âme. Chaque instant nouveau les acclame, et nos cœurs leur restent fervents. Un mot, un rien nous les rappelle, nous les aimons presque à genoux, et leur souvenir vit en nous, comme une lampe de chapelle. On voudrait embrasser leurs pas, dans les brumes et les poussières. Les choses nous deviennent chères que, sans eux, nous n'aimerions pas. La chaise qu'ils ont préférée, la table qui les accueillait, et, dans le livre au vieux feuillet, la page qu'ils ont déchirée. Mais l'objet nous sont précieux. Ils forment notre humble richesse. Nous nous entourons de tendresse et de regards avaricieux. Le soir, à l'heure où le silence vient envahir notre foyer, nous sentons alors voltiger, près de nous, leur douce présence. À cette heure de tendre émoi, si nous parlions à cette ombre chère, si nous disions « Est-ce ton souffle, ta lumière, qui vient voltiger près de moi ?» Oh mon doux absent, est-ce toi? Alors une voix pure ainsi qu'une prière, une voix calmée, une voix fière, nous dirait tendrement, c'est moi. Le sourire, lorsque la porte s'est fermée sur les pas de l'absent chéri, son sourire nous reste et survit, et notre âme en est embaumée. Mais les heures, les ans, les jours s'en vont, mais les visions chères qui sont nos forces, nos lumières, ne pourront dans nos cœurs se prolonger toujours. Comme la brume qui s'entasse sur le front limpide du soir, ici, sans retour, sans espoir, le souvenir s'efface. Le temps, lugubre moissonneur, pénètre en notre âme inquiète et nous vole, miette par miette, notre bonheur. Un jour, au fond de la pensée, en vain nous chercherons les très chers et connus. Hélas, ils seront disparus et leurs traces effacées. L'Holocauste est-il consommé dans ce sacrifice suprême? Mon Dieu, l'oublierai-je de même, le sourire du bien-aimé? Épargnez-nous, Seigneur, cette horreur de martyr, de ne plus rien garder de ceux que nous aimons. Laissez-nous la pensée où nous nous enfermons. Seigneur, épargnez-nous d'oublier leur sourire.
Écoutons les absents qui nous parlent. Ne nous oubliez pas. Nous sommes ce que le destin a touché. Mais nous avons gardé le souvenir des hommes. Dans l'ombre, bien souvent, nous vous avons cherché. L'absence qui déchire et la mort qui délivre. Les grands mystères du trépas n'empêchent pas un cœur de vivre. Ne nous oubliez pas. N'oubliez pas les matins roses et les heures de tout printemps, où nos doigts enlacés ont effeuillé des roses que nos regards suivaient longtemps, longtemps. De votre fidèle prière, au seuil divin, accompagnez nos pas. Regardez-nous monter vers la lumière. Ne nous oubliez pas. Ne nous oubliez pas, puisque Dieu, qui nous mène, suivant ses divines raisons, a mis dans l'âme humaine la soif d'aimer et la tâche aux maisons. Souvenez-vous, car Dieu, l'amour suprême, veut que les cœurs s'enchaînent ici-bas et que l'amour survive à la mort même. Ne nous oubliez pas, puisque nous espérons la vie éternelle, où Dieu nous garde un clair foyer, puisque l'immobile prunelle un jour devra se réveiller, puisqu'au ciel, secouant nos visions charnelles et la poussière de nos pas, nous recommencerons des amours éternels. Ne nous oubliez pas. Écoutons les absents qui nous parlent.